Oi nu. Tulha le bui hon nge na ken. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tunia hi nikho pha jong kati nom behseh pon, ajeh chu kanu dammo ahin. Kei jong nommo kasa lheh jengin na. Insunga dammo veisetna ahung um hi, ichan dinga deium lou tah khat ahin. Ahinla, ipi bailou diu ham, aphat dungjuia, mihem chu aphat dungjuia kidammo jia, kidam jia, hinkho kimang ji ahi ti chu, human nature khat ahin na. Chu mihem in ipel theilou khat ahin, ipi bailou diu ham. Pathen koma adamna dinga taona ning geldoh diu chu kadeisah pipen ahin, tunia video isem diu hi ipi ham tile, kanu adammo tah jeh chu, ama koma hi, injo le kagache ding. Kanu tuni, bu le me ho hin hon tange na. Tunlhah bu le me hin hon nge ti ho kahin sei ding. Chule, vohcha jong kavah uvin na, vohcha khat kavah uvin chu, von ho chu, kakhel ding, ijakai kakhel ding ahi na, tunia natoh ho jouse, kakhel ding ahin, chijeh chu, mi jouse, hung kibol jouse hi, nu ngailutna jal a hi, kahin bol got ahin. Hiche video hi gasem khelkhel jong ngailou ahi na, hijongle, inu ngailutna pa chu, kavetsah nom jeh chu kahin bol got ahin. Chule video jong hi amang lou dinga jong hung kibol got ahin. Tuni, jingkah kithou a pat in, na katong in, hun a tho kagen, tuchan gei bu kane naipon, tua hi 12 lang ahitan na. 12 lang alhing tan, kagilkel mama jingin, bu le me ho kavet le, kanun jingkah a, dammo pumpum a bu hon jeh chun na. Dammo pumpum a bu hon jeh chun bu le me ho chu, neh thei in jong ahon doh poi kiti le. Kanu kadem toh kilou ding hijongle. Kanu kaseisetna chu ahipon hijongle. Adammo jeh a chu, ti sei ding ham, athil hon chu suhsah umlou ahitai tia chu kalah ahin na. Chu chu kavet ahile, kanu kaseiset dan gel uvin lang na. Kaseiset ahipon, ti sei ding ham, adammo jeh a, athil bol dan pa chu, kasei bou in na. Chu chu kapuna in na. Nidang a chu tui tahtah hon doh hin, tuin kah chu neh thei a hon doh lou ahitan na. Chu kaven ahile kapuna in, chijeh chu bu le me tunlhah le hon tange ti ho kahin sei ding. Tunlhah tunia hi, kanu dammo jeh hi, mi jouse kahin khel ding ahin na. Kanatohna ho ahilou le, ipi ipi kabol ham ti ho na, vohcha ho kasei bang a chu, vohcha ho kagape ding, bu ho kahin hon ding. Ipi ipi bol thei ham. Tu von jong hi kanun eisohpeh ji ahin na, adam lai, adam a, adam pet ji ahi. Ahivang tua hi, adammo phat a hi von jong hi, keima kahin kisop ding ahin. Insunga hi, keiho, kei toh kanu le kapa bou tulai tah hi kaum khom u ahin na. Kanu hi mi jouse kanganse jin ahinla. Tua hi ama hung dammo phat a hi. Ken mo kakipoh ding tabang khat, ken mo kapoh ding tabang khat ahi na. Ama toh mun ho hi kakhel lou le, abol ding umlou ahijeh chu. Tuna hi, nu ngailutna jal chu na. Aman bol in, tia chu ei invite, ei ngansi dih lou hin jongle. Kei le kei kakigel a, chi ken kabol lou le, koin abol ding ham na, ti jeh chu. Nang chu insung ho jong anen deh jing, achop deh jing in na. Adammo jeh chu insung ho hi akihe theng jou ji tapon ahi chu. Insung ho kong a bel ho, ijakai ho, atamjo vang chu kichai tan na. Hijongle tua hi, vlog sem lou ding chu kanom thei pon jeh chu, chu chu, in vet diu hintin. Ipi ho na tua hi kanu koma in che diu hintin. Tunia video in sem diu ho jouse u hi nu ngailutna jal a hung kisem ahi ti chu kahin sei intin, tun video chu ana ve pan tau hite na, kimanchah nau chu. Oi nu, tunlhah le bui hon nge na ken. Tua hi me kan lhah dei tai. Alu toh kopi pah hi. Alu and kopi pah. Okay. Omen phat le na ve kit tau te. Chi bu he. Gas a ka hon hi. Tua hi vohsa. Vohsa gop hi. Vohsa gop kan lhah ding. Vohsa gop a ka kisem uva na gap lhanga kho. Choi kan lhah ding. Chutoh hin anphui. Anphui themkhat ka pan an lon tin. Anphui choi na. Choi anphui hi. Jou le lhah diu hi. Tua hi anphui chu lhah diu ahitai. Lhah diu ahitai. Oh. Tunia hi me hun a kipang, bu hun a kipang. A sop toh lhah kan kop ding oh. Me ni ka hun hi guys. Me ni hun lou le na. Hichu me ka hun le. Me lut a lut. Ahivang a tia tui chu kei me hun ho hi. Inge, amin lang la ni veu te na ban le. Kei le min tam ga veu te le. Min hi tam ga try u te. Alu hi ki try le. Ki he ta ve te. Alu toh kopi pah hi ana. Cha min ta. Ka tham na niam na hi min ta. Alu toh kopi pah hi guys. Chi bu hi jou lang le bu na ve kit u te na. Tuhin, mi chu min tai. Tha thei tai na. Okay. Mi min tai. Bu hi ga ve kit u te. Wow. Chunga hi ipi ham tile. Anphui ka um hi chunga hi bu tam mi de. Bu jong min tabang ta. Chomcha khat. Only 3 or 4 minutes na. Koi be la min tan te. Chele, lang khat lang ka ve kit u te. Here we go again. Chi he. Sa khat try nge na lang he. Sa, sa, vohsa. Wow, delicious na. Vohsa he, a gop. Sa ko kikhai nalai o, adang jong. Cho hi he. Kan try de cho min tam. Ha cho le, min sa ya na. Anphui min pau le. Min ta, min chi ta. Nge, min sa tau te na. Ta ha. Vohchan pi de kivat ne. Vohchan ga pi tau te na. Ya, finally, tuna dinga channel lang video hitai. Vohcha chu che tai, ka vohcha chu. Tai an kan pi ding ahi. Hin cho nge na khat ve. Ani nga o, ani nga o, kan cho de na la ye, boinu, boinu, ngai taren. Changvai to, bu ne mo ho na. Ka koi ho tham khat to. Ipi ta cho he. Amin ka he gu. Mot khat ho ho. Ipi kiti tam ka he tai na. Cho ho hin, tomato tham khat jong jao na, tomato ni ho ho. Ahoi lou pa na ka le mang hin. Ka kan hal khom a kan pi ding. Tuna dinga kichai na jong hi tan te na. Ni pi tau te le. Khele, ta chu ka pi chai tan. Che, ane tai. Alin thou tai. Tu kuma ka vah pan u, le kilom hin. E ning kum hung khet te ba. Alin thou tai na vohcha jong. Choi veu vo, ani e tai. Ni jong le, channel lang khat chani simu te ong. Finally, nilhah lang e tai. I kimuna nau ve na. Tunia ka ngailut ni jal a. Ka video pana pana che chan hin vetpi u jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Keima, Ima kei poi, hijongle nahon nei support nau hi ka kipah mama jing e ti chu kan sei kit hin tin. Lungset tah in subscribe na bol nailou le nei hin bolpeh in lang. Video ban kit le hoi tah tah a, chusang hoi jong kibol ding ti chu kan sei hin tin. Seina pen a ding tunia video kisem ho hi ka nu ka ngailut val jeh a hung kisem ahin na. Ka nu toh ding ho ka khel jeh a chu tunia chu ka kimanchahna neo neo ho kan lah khom a kan koi hi. Nom thei chan a nan vet jin ka kipah e. Hung pha uvin le, damsel uvin le. Khut jong nen de e, chu ve, vo chan ka pi na.